Babu Kramsa akulat kopi koson pen lone me chopidet. Nijang Karbi Anglong Kheroni angkang kedo Prilu arong along niphai phli adap porphai hini adap malom kopi koson pen lone kulat me chopidet. Kulat ahemphu Babu Kramsa pen pherangke angno nangkachethandun ateng ke labangso kulat along lakh isi ahormu doji puta kulat ahemphu ningrisin pen nangchethandun. Lasi KAAC kachari team Karbi Anglong akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pawan Kumar Rai aphan akehai nelita laso kulat pensi neso nisu kachelang-ipon. Lasi KAAC mate team Karbi Anglong lapen non kacharibom asorkar BJP asorkar ahin penta nangravek-tha pusi kesung kephodet abangphu Babu Kramsa pen kerap kachohangpon. Tangte kesung kephovek akulat ahemphu alamthe pen le arjupon sinang. Neli men ke hiri Babu Kramsa. Camera dak nang, camera Prilu nang. Berong. Kosonsi so dukan me chelong pablo? So dukan me kecho abangke neta chethek longle. Ma ajo hiri mek burphrang lo. Mat ekdom ame de thepik lo, chung bok prup laso arjulong pensi dukan chevang lo. Amatsi dak abang dukan nangke chele pen ke me de thepik lo. Ko-an apor ma lo? Prai 2 baji ghuri mobile chelang lo, 2 baji apor. Lapen la nangli dukan, kopipi, ko-an atangka luksan pu nangli matha? Neli abang, der abangke idea thek te 1 lakh an ke dui bo. Gudam abang nangvasi kit kit lo, amat dukan ma dukan along abangke 1 lakh ahormu an ke lukok lo. Kopi dukan lo la? Idea thek ke. Kopi dukan? Gelamal. Gelamal. Laso aphuthak nangli pine CEM aphan pine. Oh, mane, choningri ke lapulo mane nangrap te koson lo. Lapensi neta osomar kapacharli kecho kejun sob lapensi suli. Amat nangrap te pu CEM ta choningri. Insurance abangke avelang, ako insurance jongsi khuli pulote wall kuri nangji pu amat la check paper pangong hok si dobom, amat insurance abangke khuli dolonglelang.